אסאך מאל הערט מען הנהגה טובה, א מענטש איז זיך קובע א זאך, ער פירט זיך איין, און ער ווערט משוכנע צו יענע זאך וואס ער האט גענומען ער גייט דערויף ארבעטן. אבער די מקום אינעם זמן טוישט די מציאות. ער איז געווארן עלטער, יעדער איינער אין וועלכע מצב זיי קענען זיין דארף אביסל זיך מארפען, יעצט פעלט אויס דיין פרוי דארף העלפן אינדערהיים, ס'פעלט זייער וויכטיג אויס זאלסט אהיים גיין העלפן, זאלסט אהיים גיין העלפן, במילא קענסטו יעצט נישט בלייבן זאגן תהלים לאנג נאכן דאווענען, ווייל דו מוזט יעצט אהיים גיין העלפן אויסרישן די קינדערלעך אויפן באס, דאס און דאס איז דיין עבודה, עס זאגן די תהלים שפעטער. אזוי איז דא זייער אסאך עבודה, א מענטש קען בלייבן אסאך מאל אפגעהאקט, איין רגע רגע, דאס איז מיין סדר, איך מוז יעצט, אזוי האב איך מיך אויסגעשטעלט, איך מוז טון אזוי און אזוי און אזוי, טאמער נישט, טוב מאוד, עס דרייט דיך איבער, איך קען גארנישט טון, אבער די אמת גערעדט אז ס'איז נישט אמת, דאס איז א מענטש דארף זיך כסדר קענען adjust ן פונעם מצב, דארף זיך באמת טעות גדול לחשוב כן, פארוואס ווייל דער אייבערשטער האט דיר געהייסן זאלסט דאס טון, און טאמער דער אייבערשטער האט יעצט מזמין, ס'האט מיר א איד געזאגט, ער איז געווען אין שפיטאל מיט א קינד, און ס'איז אויסגעקומען צו זיין שפיטאל און די גאנצע תקופת השנה איז ער געווען אין שפיטאל, די גאנצע תקופת השנה, ער איז געווען דארטן פסח, ראש השנה, יום כיפור, סוכות, שמחת תורה, חנוכה, אלעס! זאגט ער מיר איך האב מיך אזוי אויסגעלערנט, די לעבן איז אזוי אנדערש ווי איך אייביג געמיינט, איך קען נאר צינדן חנוכה לעכט טאמער מיין גרויסע זילבערנע מנורה איז הערליך אויס, אויב עס איז געל, ניין, זאל שוין א צווייטער, זאל שוין א צווייטער דערין צינדן. איך קען נאר צינדן ווען דאס ליגט שיין אויפן פלאץ. ווען יעדער איינער איז שיין אפגעבאדן, יעדער שטייט שיין אויסגעוואשן, אלעס שטייט און ווארט אויפן פלאץ. איך קען נאר צוגיין צו א סדר ווען ס'איז מאשא מאשא, אלעס קלאפט אז ממש מ'קען זיך נישט רירן. נאר אזוי קען איך גיין צום סדר. איך בין גאר אליין. איך קען דירעקט פירן א סדר אין שפיטאל, לעבן א בעט וואס הארכעט פון medication. און זי שטייט דארטן ביים שפיטאל בעט, און דא קען מען זאגן עבדים היינו, דא קען מען זאגן רבונו של עולם איך דאנק דיך פאר די חירות, אין שפיטאל קען מען צינדן אסאך מער לעכטעלעך, איך האב מיך דא באהאלטן, ס'איז שוין געווען א שטיקל געשעפט וואס ער האט געמאכט דעם צינדן די לעכט, אין שפיטאל האט ער ממליך געווען דעם אייבערשטן מלוך כל העמים, אלעס איז געווען אין שפיטאל, איך האב מיך אויסגעלערנט אז יעדע מצב איז וואס דער אייבערשטער וויל יעצט, דאס טו איך יעצט, ס'האט גארנישט וואו איך וויל גיין, על כל פנים. דער רבי ברענגט נאך די באקאנטע מעשה, זאגט דער רבי אז דער הייליגער חוזה געהאט א תלמיד וואס האט זיך אויסשטעלט א סדר היום וואס ער גייט גיין, און ער האט געשריבן, כ'גיי אויפשטיין בעזר השם פינף דרייסיג יעדן טאג אדער נאך פריער, מ'וועט גיין אין מקווה ש"י טבילות, נאכדעם וועט מען גיין לערנען דריי שעה פארן דאווענען, נאכדעם גייט מען אויפשטעלן א קנאקעדיגן קנאקענדיגן דאווענען אין סידור אין סידור ארי, מען גייט ווייטער גיין מיט אלע כוונות אין ארי הקדוש, מען וועט אוועקשטעלן אזוי, פרישטאג וועט מען פאסטן. ב ה איז אפגערעדט אז מ'וועט פאסטן, אבער יעדע שני חמישי וועט מען אויך אוועק פאסטן, ווען מ'וועט שוין יא עסן וועט מען עסן טריקענע ברויט, ער האט זיך אוועק געשטעלט זיין גאנצן סדר וואס גייט זיין, ער קומט אריין צום רעבין, זייער איבערגענומען מלא רגש, הייליגע רבי פון לובלין נעמט ארויס דעם הייליגן פעדער, און ער שרייבט צו צוויי ווערטער צום שיינעם צעטל, אלעס איז לעכטיג, פעמים להיפך, דער שטייט און קוקט אין דעם רעבין, אזוי איז נעמי, דאס זאגסטו מיר רבי, זאג מיר חיזוק, זאג מיר עס וועט קענען אנגיין. זאגסט מיר פעמים להיפך, האט מיין הייליגע חוזה געזאגט, א מענטש דארף אין יעדע זאך וואס ער טוט וויסן, ס'קען זיין ס'גייט גיין פונקט פארקערט, פונקט פארקערט, קען זיין, און דאס איז די מציאות פון א מענטש. וואנט זאגט דער רבי אז דאס האט הלל הזקן געוואלט אויסלערנען דעם גר, קומסטו יעצט אריין אין כלל ישראל, איך מוז טאקע ארויס. ידידי, דער לימינער רב זאל קומען רעדן, האט הערליך הערליך גערעדט, האט אסאך מייסטערהאפטיגע דרשה אראפגעלייגט דארטן, האט ער געזאגט א אינטערעסאנטע זאך, האט ער זיך קיינמאל נישט געהערט א פלא, יעדער איינער ווייסט דאך דאס אויך, אז א איד ווערט געבוירן מיט 32 ציינער, און א גוי ווערט געבוירן מיט 31 ציינער. דער אייבערשטער זאגט, חתם סופר גייט דאך א שיין שמועס חתם סופר וועגן דעם, א איד האט 32 ציינער, לא עשה כן לכל גוי, ל' אלף ציינער איז אויף אלע גוים, משפטים בל ידעום, ל' בית ציינער, שוין. האט ער פארציילט אז ער קען א גר וואס וואוינט אין LA, אזוי האט ער פארציילט, א מעשה פלא, ער וואוינט אין LA, און דער גר, און דער גר האט האט זיך מגייר געווען, ער זאגט אז די קאשוי רב איז געווען involved, זכרונו לברכה, ער איז געווען involved אין זיין גירות, ער איז געווען שטארק, א עכטע עכטע שטארקע גר. נו, וואס טוט מען מיט א גר? ער איז דאך געווען א גוי, האט ער דאך געהאט 31 ציינער, וואס טוט מען מיט די 32 ציינער? זאגט ער, ווען ער איז געווארן א גר, אפאר וואכן דערויף איז אים ארויסגעפאלן אינמיטן דעם ברייטן ציין האט אים ארויסגעטראסקעט פון בוים. און ווען במקום דעם ברייטן ציין איז געקומען צו קריכן צוויי שונאים, צוויי ציינער און ער זאגט דער גר איז גרייט צו קומען און עפענען די פיסק יעדער קען אים ציילן די ציינער. מען מאכט א מעמד, קען זיין ס'זאל זיין א מעמד אין ישיבה היימליך אים אריבעררופן און ס'וועט זיין יעדער וועט קענען דורכגיין ציילן די ציינער, קען זיין, אבער אזוי צו אזוי ס'איז א אינטערעסאנטע מעשה, ס'איז זייער אינטערעסאנט. על כל פנים, לאמיר צוריק גיין רגע צו די זאך. איז די הילל געזאגט פאר דעם גר, דו ווילסט אריינגיין, ווילסט אריינקומען אין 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 די אידישע דאס, זייער פיין. זאלסט וויסן, זונטאג איז א' בית ג' ד' ה' ו' דעם סדר, מאנטאג איז ת' ש' ר' ק', ס'איז דער סדר, און ס'איז ווייטער גוט, און אלעס איז ווייטער מסודר, ווייל אזוי אונז טוהן מיר דעם רצון פונעם אייבערשטן א גאנצן צייט. דער רבי זאגט ס'איז א יסוד גדול, און דאס האט שמעון סיני, אוי דורש כרת שבתורה, האט ער געזאגט, כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, דייקא בין איך זייער א גוטער רעדנער, איך טרעף יעדן ס אין די תורה, האב איך א הערליכע דרשה געהאלטן, איך בין א גוטער רעדנער. איך, גוטער רעדנער, האט ער געזאגט שמעון הצוני, האב אויך די פאך פון קענען זיין שטיל. איך קען דאס אויך טון, איך קען מקבל זיין שכר על הפרישה. דאס איז א זאך וואס א מענטש דארף קענען אריינגיין דער האט א הערליכע מוסר'דיגע שמועס ווי מען דארף פון דעם הייבט די פסוק אן, אלה תולדות השמים והארץ, כ'הייב אן מיט דעם, דו מיינסט שוין דו ביסט רואיג, דו האסט ארויס די setup וואס ס'גייט צו, ווארט, יעצט זאל איך גיין ארץ ושמים, ס'זאל גיין אויף די פארקערטע זייט, ווען א מענטש איז flexible און ער קען דערמיט גיין, קומט ער אן זייער זייער ווייט, זאל אייבערשטער העלפן פאר יעדן איינעם צו זיין זיס און לעכטיג. נאר מיט אמונה.